Çocukluk çağında öksürüğün birçok nedeni olmakla beraber en sık karşılaştığımız genelde viral enfeksiyonlardan sonra burnun tıkanıp genize doğru akan sekresyonların boğazda yapmış olduğu tahrişe bağlıdır. Bu akıntılar şeffafsa yani beyazsa çok fazla ilaç vermeden burun pasajını açık tutup buhar vermek genelde yeterlidir. Ama bu burun akıntısı özellikle genize doğru akan sekresyonlar koyulaştıkça hele işin içine ateş eşlik ettikçe enfeksiyonun ilerlediği düşünülebilir. Yine öksürük nedenleri arasında alerjik öksürükler sayılabilir. Alerjik öksürüklerde özellikle sonbahar ve ilkbaharda, sonbaharda viral enfeksiyonun artmasıyla ilişkili, ilkbaharda da polenlerin artmasıyla ilişkili burun tıkanıklığı yatınca sabaha karşı artan gıcık öksürüklerle çok karşılaşmaktayız. Bu konuda da alerjik burun spreyleri, gerekirse alerji şurupları verilebilmektedir. Yine gastroösofageal reflülerde genizde doğru mide kaynaklı sekresyonların artmasına bağlı tahriş öksürükleriyle karşılaşmaktayız. Yine bazı enfeksiyonlarda özellikle laranjitte ses kısıklığı, havlar tarzı öksürük, yine boğmacıda benzer havlar tarzı, patlar tarzı defalarca arka arkaya gelen öksürüklerle karşılaşıyoruz. En çok karşılaştığımız çocukluk çağında öksürüklerde grimin arkasından bronşiol kliniğidir. Bunda da hırıltı ön plandadır. Özellikle dışarıdan da duyulan hırıltıların olması, hızlı nefes alması, burun kanatlarının solunuma katılması öksürüğün şiddetli olduğunu ve mutlaka bir hekime gidilmesi için bizi uyarıcıdır.